Komið þið sæl aftur, skjótt skipast veður í lofti, það fór að hvessa svolítið hérna upp í Hlíðarfjalli þannig að við færðum okkur bara einfallega inn í skíðahótelið hérna í Hlíðarfjalli. Sjáum til hvernig veðrið verður næstu mínútur á meðan við erum að taka upp þennan þátt. Kannski komumst við aftur út en við bara hlýjum okkur inni og tökum næsta viðtal. En hingað eru komnir þeir Viktor Hjartarson sem að landsliðsþjálfari Íslands á snjóbrettum og Benedikt Friðbjörnsson sem 12 ára, Akureyringur og hann snjóbretta kappi. Viktor, ég fyrst svona landsliðsþjálfari Íslands á snjóbrettum. Já, hvað það felst þá eða? Já. Þetta bara, við byrjum með ungmennastarfið bara og það má segja þetta sé mér á svona afrekshópur frekar en landslið. Við erum með undir 16 ára og hérna það því að sportið svo ungt þá erum við að byrja á yngstu krökkunum og erum bara að vinna okkur upp, hægt og rólega. En við höfum verið að fara núna 3-4 ferðir í ár að keppa í útlöndum og hérna svona að reyna að þróa sportið aðeins áfram. En snjóbrettin, það svona bara súlurítið bara beint upp eða hvað? Já, það hefur verið það undanfarin ár og þetta alltaf að stækka hjá okkur og verða bara töluvert vinsælera en hérna þetta var hérna þegar ég var yngri. En þetta bara línuritt og þetta leiðin upp og þetta rosa skemmtilegt og hérna það bætist alltaf í meira og meira. Benedikt, þú ert 12 ára, hvenær byrjaði þú að æfa snjóbretti? Ég byrjaði þegar þetta byrjaði að hægt að vara að æfa en ég byrjaði að renna með þegar ég var, hvað var ég? 5 ára. Já, eitthvað ekki. Ég var rétt, 5 ára 6. Hvernig fara nú æfingarnar fram? Ég renna okkur í parkinu og reyna að æfa okkur eitthvað. Já. En þú ert búin að fara á þó nokkuð mörg mót bæði hérna á Íslandi og svo í útlöndum. Já. Það mjög gaman sko. Upplifun. Já. Og þá alltaf hann Viktor, hann fylgir þér alltaf, hann alltaf með. Yfirleitt, já. Já, já. Er hann góður þjálfari? Já, hann mjög góður þjálfari. Já. Þannig þið eru svona góðir vinir. Já. Já. Búin að þekkjast síðan ég var 5 ára örugglega. Eitthvað ekki núna. Já. Viktor, svona staða Íslands, hvernig standa Íslendingar sig á snjóbrettum? Sko, það nú líka eitt af ástæðunum fyrir því að við hérna byrjuðum með svona afrekshópinn að hérna líka bara sjá hvar við stöndum á skala. Nú erum við búin að vera að þjálfa hérna með brettadeildir á Íslandi, bæði í Reykjavík og hér og fyrir austan, Egilsstöðum og þar, Oddsskarði. Og okkur langaði pínu að sjá hvar við stæðum, bara á alþjóðlegum skala. Og við stöndum bara framanlega en við heldum. Og hérna við fórum á móti í Ítalíu núna sem heitir World Rookie Tour, sem svona okkar helsti heimsbikar fyrir ungmenni. Og þar var besti árangurinn 12. sæti frekar en 11. Já, það er rosa flott af 160 krökkum frá 30 löndum. Já. Og hérna, miðað við 4 ára starf, þá það alveg ótrúlegt afrek fannst mér. Benedikt, svona, ertu eitthvað farin að spá í framtíðina? Hvernig hún lítur út? Þú ert að bara halda áfram snjóbrettum eða ekki? Jú. Og ekki hætta bara, því að hvað ég gera þegar ég hætti. Ég er lélegur í flest öllum íþróttunum nema snjóbreiði. Já, já, já. En þú ert 12 ára, hvað með skólan? Ég læri bara þegar ég heima og mamma mín kennari. Nó, hann að hætta reddast allt saman. Já, nú nokkuð þeim. En hvað segja vinir þínir þegar þú ert að svona mikið að keppa og ert í útlöndum og svona, finnst þeim þetta ekki svolítið spennandi? Jú, besti vinur minn fer mikið með mér, sko. Já, já. En það eru margir sem eru á snjóbrettum, þeir fara svona í að búa til vídeobönd og svona, ertu eitthvað að spá í það? Já, ég ætla samt er ég verð pró ef ég verð pró, að taka svona nokkur keppnis ár og síðan kannski fara að filma eitthvað. Já, já, já. Þannig að þú svona vilt frekar vera í keppnum heldur en að búa til vídeobönd og svona þess. Já, mér finnst mjög gaman að renna mér í keppnum og það er gaman, sko. Já, já, já. Þetta spennandi líf, svolítið. Já. Já. Svona, einhver svona utanlandsferð, hún eitthvað plönuð núna svona, eða veit hún að vera búin hjá þér eða? Nei, ég að fara á sunnudaginn að gera þér ekki aðeins og fljúga á mánudaginn út. Nó, það bara... Já. Það bara þétta svo. Já. Þetta spennandi líf, eða ekki? Jú, þetta mjög gaman, sko. Já, já. Og Viktor, hann... Ferð þú með honum þá núna, eða?
Þetta eina ferðin sem ég fer ekki með honum í ár. Ég í loka skiljum í skólanum hjá mér, þannig að það bara nóg að gera líka í skólanum. Já, og var því miður að sleppa þessari ferð. En hann að fara á úrslitinn í World Rookie Tour, í skól, í Austurríki. En þú svona hefur verið viðlóðandi snjóbrettin töluvert lengi. Þú sem sagt fórst í snjóbrettaskóla í Svíþjóði, þekki? Jú, ég byrjaði hérna bara ungur strákur með mína vini hérna, Eirík og Guðlaug og Halldór Helgason og við vorum hérna alla daga í Hlíðarfjalli og þá var náttúrulega ekki aðstæður kannski til þess að iðka og verða atvinnumaður. Þannig að við leituðum svolítið út fundum skóla í Svíþjóð og hérna sem sérhæfi sig bara í svona íþróttamentaskóli og sérhæfi sig í snjóbrettum og skíðum, alpagreinum. Komumst þar inn og vorum í 4 ár. Og það hefur skilað okkur alveg ótrúlegri reynslu og skemmtilega. Og ég kom svo heim og hérna og ákvað að halda svo bara áfram að hérna stækka íþróttina hérna heima og hérna reyna að koma svo eitthvað plan hér heima svo að mann þyrfti ekki alltaf að leita út fyrir landsteina og hérna finna þessi pörk og finna þessa aðstæður. Hefur þetta gengið hraðar fyrir sig hérna heldur en þú svona ímyndað þér í upphafi? Manni finnst þetta aldrei ganga nógu hratt, en ég held að það sé bara alltaf þannig, en hérna, það hefur gengið mjög hratt. Og bara með öll þessi mót sem eru verið að halda hérna og Hlíðarfjall hefur náttúrulega verið algjör klettur fyrir okkur hérna fyrir norðan. Og sinnti svo alveg með bara afbragðsverkum hérna og bara verið ótrúlega dugleg. En brautin sem er búið að setja upp hérna í Hlíðarfjalli, þetta er mikil braut. Hún er mjög stór og það er búið að fara alveg gríðarlega vinna í brautina. Og hérna, loksins svona komin bara alvöru standart á Íslandi fyrir bretta fólk að iðka. Það hefur ekki verið svona flott held ég bara undanfarin ár. Þú hannaðir þessa braut? Já, ég hannaði brautina og hérna en alltaf kannski búin að fá gríðarlega hjálp líka frá Hlíðarfjalli og hérna stuðning sem að Akureyrarbær hefur sýnt okkur varandi þessa aðstöðu í ár og það skilar sér bara núna í fjölda fólks að koma og hérna þetta bara orðið glæsilegt. En þegar það eru verið að setja upp svona braut, þetta ekki bara að fá snjótróðaran svona deginum áður og láta hann rúi upp einhverju? Þetta er alveg allir sem ekki búin að vera í, við byrjuðum í nóvember að tekna pallinn og þennan stóra pall sem er hérna og þetta er í rauninu bara því stærri pallur því meiri nákvæmni. Og það er allir gráður reiknaðar út og hérna miðað við hraðan og halla og það er rosa, það er verkfræði bak við þetta. Já, þú semst að þarft að fá verkfræðinga til þess að koma að þessu. Teikna upp hallinn svo að hérna hraðin sé réttur og það farir ekki of hratt eða of hægt og annars bara þegar hæðin og hraðin orðin svona mikill að þá þarf þetta allt að vera alveg 110. En það sem sagt, þetta miðast allt við að ná ákveðnum hraða til þess að hitta á lendinguna? Já, það er raunin að segja sko, við settum okkur það markmið að gera pall sem var í kringum 17 til 20 metrar en við vildum ná, það er alls ekkert svo stór pallur í raun að vera, sko. Stærstu pallarnir úti í keppnispallinu fara alveg upp í 27-28 metra. En það sem ég var að reyna að leitast eftir í Hlíðarfjalli var kannski heldur stuttu pallur en með rosa miklum lofttíma. Það sem tíminn í loftinu er maxaður alveg í botn. Og það er gert með því að hafa allt mjög bratt og hátt. Og þá hækka maður pallinu upp í staðinn fyrir lengjan. Og hérna, það er svolítið öðruvísi í hönnun og það var líka kom svolítið út frá hönnunin ef við vildum búa til svona hálfpartis hérna, keilulaga eldfjall og tengja það við Ísland, það var svona, það er mjög bara hannað bara, þetta sé hannað. En tíminn í loftinu, hvað erum við að tala um mikinn tíma, eða hvað, 2-3 sekúndur? Það er milli 2-3 sekúndur, það er rosa mikið, það, hérna, þessi stærstu pallar úti fara alveg upp í 3 sekúndur, það er svona þessi stærsta og það er svona markmiðið að vera ná 2.5 sekúndu og það er náð, þannig að það er búið að prófa. En 2.5 sekúnda, hvað getur Benedikt, getur hann tekið marga snúninga? Það fer eftir hvað hann treysti sér að taka marga snúninga. Ég held að það bjóði bara upp á eins marga snúninga og hann treysti sér til. Þetta er að líka svolítið ástæðan fyrir við gerðum pallinn svona rosa stóran var og mikla lofttíma var hérna að íta strákan líka aðeins lengra út fyrir þægindarammann og hérna, þeir eru auðvitað vanir að stökkva á 1.5 sekúnda pöllum.
Núna ertu kominn með 2,5 sekúndur, heil sekunda í viðbót, þetta helmingi meiri lofttími. Og þá ferðu út fyrir þægindarammaðinn og þá þarftu að svolítið upplifa nýja tilfinningu. Bara yfirstíga hræðsluna, þetta er pínu það sko. Já, það er náttúrulega svolítið stórt mál að yfirstíga hræðsluna ekki. Já, ég var samt alveg frekar chillaður yfir þessu sko. Já. Hann alltaf mjög rólegur yfir hlutunum þannig að yfirvegur. En Bendit, 2,5 sekúnda í loftinu hérna á Akureyri. Ertu búinn að plana runnið þitt? Hérna heima? Já. Það var eins mikið gaman ég get. Já. Ég ekki bara meiða maðurinn fyrir út, sko. Nei, nei. Menn fara auðvitað varlega og hérna, það er auðvitað það sem við leggjum alltaf út með að menn meiði sig ekki og það er verið að byggja alveg rosalega stóran pall og þó að hérna trikkin séu eða það sem stökkin sem þeir eru að gera eru ekki kannski erfiðustu stökkin að þá er þetta samt alveg algjört sjónarspil að sjá. Já, ef þú berð saman bara svona ja, Hlíðarfjall og aðra góða staði, hvar stendur Hlíðarfjall? Þetta er líka dálítið skemmtileg spurning því að hérna, ég er með núna konu hérna frá World Snowboard Federation sem er formaður World Snowboard Federation. Hún er að taka út fjallið fyrir okkur og við erum að skipuleggja annað mót næsta ári. Mm. Og hún sagði mér það að við værum mjög, mjög hátt á listanum yfir aðstöðu akkurat núna. Og þá verður þú náttúrulega, og þá erum við að tala svolítið baki. Ég náttúrulega alveg gríðarlega stoltur að fá svona hérna, komment frá þessari konu því að hún er náttúrulega búin að sjá allt sko. Og hérna, hún er að tala sko, það eru sagt, 5 mót sem þau halda á hverju ári fyrir svona 8 til 18 ára sem er þessi World Rookie Tour sem við hefum verið að fara á. Og stefnan á næsta ári er að halda eitt af þessum topp 5 mótum hérna næsta ári í Hlíðarfjalli og það er bara út af aðstöðinu sem við höfum núna. Hún sér að það er hægt að gera þetta og hérna, við höfum aðstöðin og orkuna og mannpáveri til að gera svona. Þannig að þetta er bara rétt að byrja? Þetta er bara rétt að byrja og við erum bara, eins og maður segir, að byggja upp einhvern grunn hérna og stækkum hratt og örugglega. Bendit, þetta svona, hlakkaði til? Já, mér laga mjög til, sko. Já. Og bara, ég segi bara, gangið þér vel og góða ferð út og gangið þér vel þar líka á næsta móti. Takk. Og Bendit og Viktor Hjartarson, bara takk fyrir komuna. Bara takk, Og við höldum áfram hérna rétt á eftir.